Hey, wait, wait. I say wait, stop to dey dance. Good afternoon, brother. How you dey? How's family now? Fine, fine. But you know say I no get family. You know me pregnant your mother. Wetin happen now? Why you just dey jubilate anyhow? I don pass now. I no see my result. Which, wetin you carry? Sir. You take the whole take me, sir. You dey get F9. Oh my God. You dey happy say wetin? They never show you say you photo. No be juju be that. You dey ask me for where? As na me be your father now, you dey ask me for where? I don tell your father several times to say make e comot you for school, make you go almajiri, to say na play I dey play. But now see wetin you carry dey go out, dey happy with your big head with nothing wey no dey. But I pass now, you know, sir. Your father, you dey hear me? I say your father. You tell me that pass again. You dey get F9, fail, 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 fail. You dey tell me to say you pass. But my teacher talk say I pass na my. They never show you say teacher talk say I pass. Your teacher talk say you pass. You and that your teacher, God na him go punish you now. Hey! I dey talk, you dey tell me, ah, ah. Even Chumeka sef get, him get future pass you. See as you dey, idiot. See this babalawo, see this babalawo Chumeka now, see as him dey. Him get future, but you, futureless human being, upcoming Boko Haram. See as you dey, carry bend head like wetin. I dey talk, you dey pour am for waist. Oya, go on your knees. Go on your knees. You dey craze. Hey, idiot. Jesus. See as you carry big head, nothing dey inside. Coming from. But you hope say another day fit dey. No go learn shoemaker, no, your life. Na me fuck up.